Heyrðu, ég gerði bara litla hóli hér í matjurtagarðinn. Við lítið ber sem hefur alltaf til matjurt á vattar í þetta mól. Og hér eru afgangurinn af hérna. Uppskilin búið að taka hérna út úr þessu spergikálið og eitthvað nokkuð löða grænkáli og raða þessu hérna ofan í. Svo þarf ég bara að sækja lauf sem nóg er af og blandu svo víxl og sett svo létt mold yfir og þá má búast við að þetta verði orðið af jarfi í næsta vor. Sko, lauf er fjársjóður. Ég lít alltaf á lauf sem fjársjóð og allt sem kemur úr garðinum. Því þetta verður að næringar í hér og góður í. Og það gott að geyma svona þurrkaðis fyrir veturinn þegar maður að setja í safnauinn. Og hérna, setja á víxl með því sem kemur úr eldhúsinu sem er svolítið kannski rakt. Þurrt og blautt á víxl, það er regla. Þessi er svolítið svona sama og svo setji ég bara aftur það að þessu og svo bara slatta af laufi. Ef maður á sag þá er það gott hérna á milli en svona það er mín veist að þetta verður í besta mót. Nú bara moka ég aðeins létt yfir og það er þetta loftar ansi vel. Þannig maður þarf ekkert að vera að kaupa sér mót neitt. Þegar maður er með svona fjársjóði garðinn.